Машинӑна урамра хӑваратӑн та тухсан ӑна вырӑнта тупаймастӑн. Хулара унашкалли те час-часах пулать, анчах та кунта вӑрӑсем айӑпӗ ҫук. Лартма юраман вырӑнта хӑварнӑ хурҫӑ ута наччасрах автоинспекци тиесе кайма пултарать. Шупашкар хула администрацийӗ, гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗ тата патшалӑх автоинспекцийӗ Шупашкарта пӗрлехи рейд ирттерчӗҫ. Чувашия хӑна ҫурчӗ ҫывӑхӗнчи лапама автомашинӑсем лартма юраманни ҫинчен пӗлтерекен паллӑ тахҫанах пур. Анчах ӑна нумайӑшӗ курмӑш пулать. Йӗркене пӑснӑшӑн 1500 тенкӗ штраф тӳлемелле пулсан та. Штраф та хӑратман водительсен автомобильсене ав ятарлӑ вырӑна тие-тие тухса каяҫҫӗ. Ма ҫапла сӗмсӗрленеҫҫӗ-ши хайхискерсем? Манӑн кунта ҫывӑхри офис вырнаҫнӑ. Унта машина лартма пачах та вырӑн ҫук. Манӑн халь ӑҫта кайса кӗмелле-ха, тет автохуҫи. Йӗркене пӑсакан ҫын халь штраф тӳлеме те хирӗҫ марри курӑнать. Анчах ыран ӑҫта кайса лартмалла тет-ха вӑл машинине. Ятарлӑ паллӑ кунта вырнаҫтарни те ӑнсӑртран мар. Ҫакӑнта транспорт хатӗрӗсем лартса хӑварнӑран час-часах авари те пулкалать. Апла йӗрке кирлех. Гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗн ертӳҫи Алексей Серебряков офис тытса тӑракан хуҫасен ыйтӑва хӑйсен татса памалла тет, майсем шырамалла. Автомашинӑсем лартма юраманни ҫинчен пӗлтерекен паллӑна сӗмсӗррӗн пӑсакансем хулари тӗп пасар, модӑсен ҫурчӗ, Илпек урамӗ ҫывӑхӗнче йышлӑ. Кунсерен вӗсенчен инспекторсем ҫичшер-сакӑршер автомобиль турттарса тухаҫҫӗ.